Malawi Today. Abale anga ku opposition, abale anga partners in crime ku opposition, propaganda yopangira state president kuti wadwala, sali bwino, wapita ku private trip, has sneaked out of this country, sitithandiza and si propaganda imene Amalawi akuyembekezera kunena kuti tikhoza kutengera boma. Ndibwereze propaganda yompangira Professor Arthur Peter Mutharika kuti IMBC agwesa post imene ngakhale office ya secretary to the cabinet sidatuluse, ikutuluka imene nali yakumbuyo, imene adatulusa aku OPC kunena kuti president apita ku private trip ku South Africa and the secretary to the president and the cabinet chief secretary adatulusa kalata imene. Lero tili pa propaganda kuti president wanyamuka wapita ku South Africa, ndeti kubwera kuti MBC yagwesa post, afuta post akuluakulu. Imene isi propaganda yodi ingapindulire opposition. Takumbukirani inu 2014 propaganda imene inamugwesa Joyce Banda inali ya Cashgate. Mzimayi wa Cashgate kubwera zisankho Joyce Banda zonse zimene adapanga palibe zimene anthu anaonapo chabwino, anangonapo Cashgate. Plani yogulisa ndege inalipo kale ndi Bingwa Mutharika, inalipo kale. Joyce Banda anayipeza mu office ilipo kale, anangopitiriza ndi SPC wa nthawi imeneyoyo ndi kugulitsa ndege ija. Koma zimene zinabwera, wagulisa ndege ya Bingu, wagulisa ndege ya Bingu wagula ndege, koma Bingu wagulisa ndege. Zimene zija zidamugwetsa Joyce Banda ku chisankho cha 2014. 2025 imfa ya Chilima Chikangawa Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula muli monse mumufuna kuwachita convince Amalawi osamva up to day, anthu sakufuna kuona kuti kodi imfa ya Chilima inali ngozi. Koma we are still spending a lot of monies kuti papezeke kuti ati chilungamo chenicheni chimene Amalawi sitingathe kuchipeza. Koma anzanu anagwiritsa ntchito that as a propaganda mpaka kumugwesa Dr. Lazarus Chakwera. Propaganda ije yonena kuti anthu ndikumaona kuti yes, lero opposition yathui tikufuna tiziti propaganda yonena za kudwala kwa president, ayayi private trip, ayayi president wapita kunja, ayayi basi congratulations Jane Ansa chani. Inu anthutu Amalawi adagwa muchikondi ndi Professor Arthur Peter Mutharika, adagwa naye muchikondi. Izi zimene ndikunenazi ndizichazonena kuti no matter what propaganda ikhoza kubwera, people will not be shaken.
because they know Peter Mutharika term yake yomaliza ndi iye. Even ku convention ya DPP Peter Mutharika ananena kuti I'm not coming again 2029 ndikuchoka ndikusiya active politics. And if anything happens sichikhala chifukwa chonena kuti chifukwa cha propaganda, ikhala kuti ndi chifuniro cha Mulungu kuti yakwana nthawi yonena kuti Mulungu amutenge APM, usati chifukwa cha propaganda. So tikumakhala zizona kuti tikulemba kuti ayi wapita ku private trip, ayi akudwala, uona kuti munthu uja sikulina watuluka akuyankhula ku mtundu wa Malawi, akugwira ntchito za boma. Ndi ukaona kuti propagandayo ikukhala yopanda ntchito, yopanda nzeru. Dikirani mupale ndi propaganda yeniyeni. Kudatuluka nkhani ya 128 billion ya Amarist Hotel. Simunayikoke imene ijayo, simunayiyankhule imene ijayo mpaka yazizira yagwa ndithu imene ija. Amalawi anaona kuti we have opposition imene ikulephera ndithu kuti ichite counter. Chifukwa chonena kuti ena adatengako halfway, ena anayipitiriza, kunali kuja kuloza na chala kuti iwe ungayankhule pa chimenechi. Ayi ndezisiye, anthu anazisiya. Nkhani zoti nthawi imene zavutisitsa kunali imene ijayo, propaganda yeniyeni inali imene ijayo ya 128 billion ijayo, kuti imene ija yadibwa in just 2 months time. Koma kulimbana ndi iyi ya president yoti maso onse azingokhala ku State House, ayi panopa wanyamuka wapita ku private trip, ayi wadwala mpaka ndikumatenga zithuzi ndikumamuyika munthu ali mu drip ndikumakhala chani. Mukapeza kuti Professor Arthur Peter Mutharika siku la lero atakhala zoti wangotuluka kuti ali ku State House ndikuyankhula ku mtundu wa Malawi, kapena ndikukumana ndi ena ake, kapena ndikuchokapo ndikuyenda. Propaganda imene igwira mpeza kuti sigwira. So enafe timangofuna kuti tiziunikira pamene tikuphonya, sikuchita support anthu. Ineyo I know ndine waku opposition, ndine waku opposition, ndine wa mabungwe omenyera ufulu wa Malawi. Koma zimene zimakhala kuti a opposition akulephera ndi zimene ndimanena, kaya wakuboma akulephera ndi zimene ndimanena. Ngati zikukhala kuti zipweteka wa opposition ine sindidandaula nazo, kaya zipweteka wakuboma sindidandaula nazo. Koma taonani inuyo aku opposition, lero mukubwera mukulira kumangidwa kwa Namiwa, kulira kuja kuti konvesa chisoni. Koma kodi Malawi munomo ma activist ndi Namiwa yekha mukaona kuti ayi ali mwambiri. Koma ndi chifukwa chani mudatenga mazira onse ndikuwayika mbeseni imodzi? Beseni ja yasweka, beseni ja yagwa, mazira onse asweka. Mukusowa sobano kuti who next to use. Nde kulira koka release Namiwa, release Namiwa, release Namiwa mpaka ma joint statement azipani. Chifukwa chonati mwasowa pogwira. Pamene Malawi munomo muli ma activist ochuluka, Namiwa mwini wake amachita kunena kuti kaya ine muzandipha, kaya ine muzandimanga, koma kuzabuka Anamiwa ena amene azaime. Nde mwaona sopano kuti kodi Anamiwa ena adzuka. Mwaona sopano zimene timanena zija kunena kuti Anamiwa wa
ndi akanga ndiwamba kulu sidedi kuja ndani wadzuka amapita ndi ukatenga anthu ku mpoto kunzuzu achina Gomezani ndikumati awawa agomezani achoka akumpoto mamembers a sidedi amadzuka ndikubwera ndikukatenga anthu akuchikwawa ayayi awa ndi mamembers a sidedi. Where are they? Ngati sidedi imakhala ili ndi ndalama zonena kuti kumapanga ma press conference aja every week, pa wiki paja mwina kawiri, ndalama zimene jazo zinali za sidedi. Lero ndi chifukwa chani angolemba ma statement pa social media ayayi tikufuna chilungamo, speed justice, osapanga press conference. Chifukwa chonena kuti munachita invest in wani na miwa. Anzanga ku opposition muzigugude pa mtima nde mudziwe kunena kuti kodi zimene timapanga ifesi zatithandiza. Mu 2019-2020 MCP adachita empower HRDC sikunali Timothy Ntambo yekha, kunali achina Trapezi, achina Bile Mayaya, achina Sembereka ambiri amene amati Ntambo apanga press conference lero, mawa adzapanga Sembereka, sikulina adzapanga wina. They managed to conquer DPP. Lero you are failing Malawians for not standing with them. Mukujita stand ndi an individual kuti kumampasira myala Peter Okagende kokagenda kuja wakumana ndi alonda amugwira. Lero mupasira mwala ndani andi mukuona ngati kuti propaganda yonena za state president kuti kaya wadwala, kaya wapita ku South Africa private trip, kaya kujambula zinthu kumamwika ali pa bedi. Amalawi sakwiya nazo zimenezi. Amalawi azimuvera chisoni Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa adamukonda, adampasa mavoti dziko lonse la Malawi. Ndipo ngakhale lero ungakhale kuti wakhala pamalo ndi kuyamba kuyankhula za Professor Arthur Peter Mutharika ukhoza kugendedwa. Amalawi chimene akufuna ndikuti inuyo a opposition mubwerese muyankhule zomveka zimene bomalo likulephera. Osati kuti Peter Mutharika wadwala, kapena Peter Mutharika wapita ku private trip, kapena kuti agwesa post and you think that propaganda will help you. Cheke twa zimene ndikunena inezi sizikuthandizani aku opposition. Media ya opposition kumunena Peter Mutharika sikukuthandizani. Ine ndakhala ndikukuwuzani kunena kuti nziko muno tili ndi experience ina iliyonse ya president ali pampando kumwalira Bingwa Mutharika tili nayo. First lady ali ku State House Ethel Mutharika kumwalira ali first lady tili nayo. Former president kumwalira tili nayo experience imeneyo Kamuzu. Vice president kumwalira ali pampando Saulos Chilima tili nayo. Sina kale mphamvu ya wina aliyense kuchita kusakira kuti amwalire adwale. Ndi nkhani ya Mulungu, ifa ili manja mwa Mulungu. Kuti pamene akuti ukumunena wina kuti wafa, ayayi wafa, akuti kumakhala kuti mukumonjezera masiku a moyo wake. Kuti zolinga zathu ngati ziko tikhoza kufuna, ngati opposition tikhoza kufuna, koma kodi anthu 22 million plus akufuna zimenezo? Mukaona kuti ayi chimene akufuna ndikufuna kumuona Professor Arthur Peter Mutharika akuagwirira ntchito a Malawi, akutumikira dziko la Malawi, and
you can even see kuti tikubwera ndi mapropaganda ochuluka. Ayi wadwala, ayi sakutuluka ku State House, ayi mwakuti, koma taona ni mmene akuponyera akukochera. Akatere delegate minister wapita kugwira ntchito ija wabwerako. Akatere delegate, coach wabwino amaziwa how to select players to play in the ground. Sikuti ntchito ina iliyonse amaigwira ndi president iyo, ayi. Andi sikuti mmene tikuyankhula chonchimu ndikuti tikunyoza a Dr. Jane Ansah, ayi. Koma tikunena kuti tisabwere ndi propaganda imene si Amalawi sangayilandire. Ngati tikufuna propaganda, let's bring propaganda imene Amalawi akhoza kuyilandira, ndi kudana ndi DPP yonse, ndi kudana ndi President Professor Arthur Peter Mutharika. Koma yoti tikalimbira yoti ayi private trip, basi wanyamuka, MBC yagwesa posti, ayi basi zimene wanena namiwa ndi zoona in 2 months time sitikhala ndi Peter Mutharika. Zonsezo sizitichitira ubwino chifukwa Amalawi sali wokonzeka kudana ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Amalawi anagwa naye muchikondi Professor Arthur Peter Mutharika, ande akudziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika sakubwera so kamu 2030. Ndi sakuyang'anaso za Professor Arthur Peter Mutharika, koma akuyang'ana za who comes after Professor Arthur Peter Mutharika. Then mafuna ndikulangizeni anzanga ku opposition kuti propaganda ya Peter Mutharika sitithandiza. Ndipo ngati nthawi ya Peter Mutharika ingakwani, sikwana chifukwa cha mapropaganda, ikwana chifukwa kuti Mulungu wafuna. Ndipo ngati kuli kuti Jane Ansah akuyenera kutenga after Professor Arthur Peter Mutharika, zikhala zoti zachitika monga mwakufuna kwa kumwamba, koma osati chifukwa cha propaganda. Koma anzanu amachita create propaganda imene imatha kugwetsani kuzisankho. Amapanga propaganda imene imatha kugwetsani kuzisankho. Propaganda yoti Peter Mutharika kaya wadwala, kaya wapita ku chipatala, kaya wapita ku private trip, kaya